In chei dîs Marie si metè in viaç e a lè di presse de bande des monts intune citât di Jude, e e jentrà in cjase di Zacarie e a saludà Elisabete. E ve che, a pene che Elisabete e sintì il salût di Marie, il frut i saltà tal grim. Alore Elisabete si colmà di Spirtu Sant e a disè a dute vôs: Benedete tu fra lis feminis e benedet il frut dal to grim. Ma parcè mi sucedie cheste, che la mari dal gno Signôr e vegni propit chi di me? Di fat, ve che, a pene che il to salût al è rivât tes mês orelis, il frut mi à saltât di gust tal gno grim. E benedete chê che à crodût che si colmàs ce che i jere stât dit dal Signôr. Alore Marie e disè: La mê anime e cjante la grandece dal Signôr, e il gno spirt al gjolt in Diu, gno Salvadôr, parcè che al à tignût cont de umiltât de sô sierve. Ve, di cumò indenant dutis lis gjenerazions mi disaran fortunade, parcè chel ch'al pò dut mi à fatis grandis robis, e sant al è il so non, e passe di gjenerazion in gjenerazion la sô misericordie par chei che lu temin. Al à metût in vore il so braç plen di fuarce, al à dispiardûts i superbios cu lis lôr trainis, al à butâts jù i potents des lôr sentis e al à puartât in alt i umii. Al à jemplâts di robe i afamâts e al à parât indaûr a man scjassant i siôrs. Al à socorût Israel, so servidôr, visantsi de sô misericordie, come ur veve imprometût ai nestris paris, pal ben di Abram e de sô dissendence, par simpri. Marie e restà cun jê un trê mês, po e tornà cjase sô. Intant a Elisabete i spirà il timp par parturî e a parturì un fi. La int dal borc e i parints a sintirin che il Signôr al jere stât splendit te sô misericordie cun jê e si indalegravin cun jê. Sui vot dîs a vignirin a circuncidi il frut. A volevin meti non Zacarie, il non di so pari. Ma sô mari si intrometè disint: No, il so non al sarà Zuan. I rispuinderin: Ma nol è nissun de tô parintât ch'al vedi chest non. Alore i faserin di moto a so pari ce ch'al voleve meti. Ce non che al voleve meti. Lui al domandà une breute e al scrivè parsore: Il so non al è Zuan. E ducj a restarin maraveâts. Lui al domandà une breute e al scrit parsore: Il so non al è Zuan. In chel si viergè la sô bocje e si disgropà la sô lenghe. Al fevelave benedint Diu. Ducj chei ch'a jerin li e restarin scaturîts e par dute la regjon des monts de Judee si fevelave dome di chestis robis. Chei che lis sintivin lis tignivin tal lôr cûr e si domandavin: Ce no saraial di chist frut? Di fat la man dal Signôr e jere cun lui. Zacarie, so pari, si colmà di Spirtu Sant e al tacà a profetâ: Benedet il Signôr, Diu di Israel, parcè che al è vignût a viodi e a sfrancjâ il so popul. Al à fate vignî fûr par nô une fuarce di salvece, te cjase di David, so servidôr, come ch'al veve imprometût, par bocje dai siei sants profetis di une volte, salvece dai nestris nemîs e des mans di chei che nus odein. Cussì al à vude la remission dai nestris paris e si è visât de sô sante aleance, dal zurament fat ad Abram, nestri pari, di dânus a nô, dopo di vênus liberâts des mans dai nemîs, il mût di servîlu cence pôre, in santitât e justizie, denant di lui par ducj i nestris dîs. E a ti, frut, ti disarai profete dal Altissim, parcè che tu sarâs denant dal Signôr a preparâi la strade, par fâi cognossi al so popul la salvece, midiant de remission dai pecjâts, in gracie dal bon cûr dal nestri Diu, che midiant di lui al vignarà a viodi di nô un soreli di adalt, par fâur lûs a chei che a son tal scûr e te ombrene de muart, par indreçâ i nestris pas su la strade de pâs. Intant il frut al cresseve e si rinfuartive tal spirt, al vivè in regjons desertis, fintremai inte chê dì che al veve di pandisi a Israel.